Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo woe. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo. Awo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo he. Awovlo, awovlo, awovlo he. Awovlo, awovlo, awovlo he. Migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo he. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo. Nɔviwo migblɔe na Bosanu be awovlo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awovlo. Míegbɔ. Ye ma akpe. akpe. Míawoe zɔ mí míawoe zɔ míawoe zɔ. Míawoe zɔ. Uh, míaƒe nukpɔlawo tso dziehe, anyiehe, ɣetoɖoƒe, ɣedzeƒe. Míawoe zɔ, míawoe zɔ, míawoe zɔ. Eh, míegava mɔ gbɔ gbã, míva míasrɔ̃ ʋegbe, míva míasrɔ̃ ʋegbe tso afi sia afi, xexeame godoo, le aŋlɔ me, le Ghana, míade Ghana, Togo, Nigeria, Cote d'Ivoire, teƒewo katã, Amerika. Ne mía viwo mese gbe o hã, míte wo ɖe mɔ ŋu, míva míasrɔ̃ ʋegbe. Míaƒe míele mɔ dzi egbea kple míaƒe nufialagã Dɔkta Wɔnyo kple nye Mama Vero. Míega mɔ kpɔm na ame bubuwo le mɔ dzi gbɔna. Míaƒe sukukɔkɔmetɔwo le Ghana, yunivɛsitia me woyɔna wo be Winneba. Woawo hã wole megbe na mí. Míaƒe dɔkta gã le afi ma Adogbe ele megbe na mí kple viawo. Ta mí katã míeve mɔ dzi egbea be míagate ɖe eŋegbe nusɔsrɔ̃ ɖeka eve eve aɖewo ŋu. Ke Dɔkta Onyo, meɖe ne nya aɖe le asiwò, ewo hã tutui de míaƒe nukpɔlawo kple míaƒe nyaselawo gbɔ ne míayi míazɔ ɖe ŋgɔgbe. Yo, akpe Mama Vero. Abe nyawo katã koe mana gblɔ ta. Yi ke míedo gbe na mia katã. Akpe na mi be miedo ɖe mía ŋuti etrɔ ya. Yo, akpe ke Mama Vero Miracle ke yi dzi. Akpe, akpe. Aha, míayi míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi nyitsɔ. Míesrɔ̃ nu tso ƒedzinuwo le ƒe ɖeka me Le ʋe me ɖe dzinu wɔme nenie le ƒea me? Míesrɔ̃ nu be dzinu wɔme wuietɔ̃ ye le ƒe dzinu me le eƒe ɖeka me le eʋe me. Ke ƒe wɔme wuietɔ̃ ma míesrɔ̃ ƒe ŋkɔ nyitsɔ e eva wu nu ta ya ne míewɔ vɔ ebiabia bia ge tso ŋu he. Gake egbea e míegatrɔ va megbe vie míakpɔ Kɔsiɖa wɔme nenie nɔna dzinu ɖeka me? Ta hafi míakpɔ be kɔsiɖa wɔme nenie le dzinu ɖeka me ale be míanye ŋkeke yiwo ke le kɔsi e dzinu e kɔsiɖa ɖeka me. Ta ne míenya ŋkeke wɔme nenie le kɔsiɖa ɖeka me ye míegaɖo xoxo srɔ̃ dzi be ŋkekewoe le kɔsiɖa me. Woawoe nye ŋkeke kawo? Adzoɖa. Blaɖa, kuɖa, yawoɖa, fiɖa, memliɖa, kɔsiɖa. Ne míesrɔ̃ mawoa, dzoɖa, blaɖa, kuɖa, memliɖa. Kuɖa, Yawoɖa, Fiɖa, Memliɖa kple Kɔsiɖa. Míesrɔ̃ nu vɔa, wole ŋkeke ɖekaɖeka woame neni? Woame adre. Ke woame adre ma ɖe, woame nenie le dzinu ɖeka me henye ɣleti ɖeka? Mía ayi dzi ta míagate ɖe eŋu. Dɔkta Onyo, ene Mama. dzesi mawo dzia? Yo. Mele ade ɖe ŋua dzi na mí ne míate ɖe eŋu kpɔ. Yo. Tso Akpe. Yo, akpe Mama Vero. Ta ye ma Mama Vero gblɔ míaƒe ŋkekewo le kɔsiɖa me woƒe da enyo hã gbɔna. Ale be ke nɔ gblɔ ale woyɔna wo ɖe Franse gbe me hã ne míase. Ta ke míegbɔna míegbɔna kpuie ale be ke ne míegbɔ kɔa, eɖewo mahi da enyo hã ge ɖe mía dome kɔa, ne mía ayi dzi ko ke ne míakpɔ ŋkɔwo le ne kɔsiɖawo le ʋegbe me, English gbe me kple Franse gbe hã me. Yo, akpe ke mía míakpɔ mi kpuie. Hello! On behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Eweland. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. Ceana 2026. Yes. Welcome you. DMV. Yes. Ceana 2026 DMV will welcome you. Thank you. Akpe, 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 akpe na míatɔ. Ŋutindi Akpe. wo azɔge bɔbɔe kura o le Washington DC Marriott Hotel la me. Ta mi dzra ɖo ne me ŋlɔ ŋkɔ xa ɖe ke nàdze agbagba nàte ɖe ka ŋu. Nàŋlɔ ŋkɔ ale be gbemagbea nu ya megato ŋu o. Elabe nu gã goɖogoɖo woame adre dzɔdzɔ ge afi ma. Dr. Onyo ŋutɔe fotowo ɖe ge gbemagbe. Ta enye kɔsiɖa ƒe nu wɔna le ka dzi. Nakpɔ be ne etso didiƒea na adzi hotel la na wò reservation. Na wò reservation megato ne mewɔ reservation o ke mete ŋu teƒe kpɔ ge ɖe afi azã ŋutɔ nɔnɔ go. Ne afi ma to ŋuwò kaka nava kɔ azã geɖe dzo gbɔwò. Ta azã ya le vevie ŋutɔ. Míeƒe ame kpokpo kpɔ ge tso xexea me godoo. Ceana ƒea me tɔe Washington du zã nye ge míaɖu alo ene egblɔe ma. Ta VP1 be azã ya dugãme zã ta me ɖe kuku. Míawo ŋutɔ míenya be ne eɖo dugãme alo xaxana elabe ame sia ame le du dzi ta miava kaba. Ne míata awɔe wòanyo akpe. Dɔkta, aleke wòle gbɔwòe? Azã ma aleke nèkpɔ tso ŋu hafi míayi Wo azã nusɔsrɔ̃? ma ŋutɔ nya be edzi yim tso eƒe aɖe va se ɖe fifia. Ale be ƒe ɖe sia ɖe mea, eʋegbetɔ yiwo katã le xexea me godoo koa, woƒona ƒu ale be etaɖodzinu ɖekae nye be ale yi ke mía adre ʋegbenyigba ɖo ne ʋegbenyigba nayi ŋgɔ. Míawo ŋutɔ míekpɔe be le ʋegbenyigba dzia teflatse amewo le afi ma wobe yewoayi suku gake kɔba meli o. Ta nu yi ke sia nɔ wɔna nye be ekpena ɖe amewo ŋu le teƒe ma etuna sukuxɔwo, eɖona amewo ɖe suku eye wotuna dɔyɔƒewo hã. Ale be nu yawo tae míeƒona ƒu ɖo. Ta eƒe sia ƒe ko la, míeƒona ƒu abe ʋeawo ene tso xexea me katã godoo. Ta ele mía gbɔ ale yi miekpɔe ko la, miado ɖe mía ŋu, miata yi ɖe emɔ dzi ale be electronic mɔ dzia Siana online.org Siana ƒe nu ye ma ale be ne mi afi ma ɣe sia ɣi kɔ miata kpɔ nu sia nu tso Siana ŋu. Azã ya woɖuna yiwo ke va yi eƒe yiwo katã va yi kple eƒe ya me tɔ hã mie nu sia nu kpɔ ge le afi ma. Yo akpe ke mama. Yo akpe ta azã ma míeɖu ge le ƒe dzinu asiekelia ƒe ŋkeke etɔ̃ va se ɖe adrelia gbe. Ta kɔsiɖa ma mea ye azã azã yali ɖe asi yawo ɖa fiɖa, memliɖa kple kɔsiɖa. Kɔsiɖa ma, míaƒe nuŋɔŋlɔwo le vovo. Aɖe yɔ alo ɖe gbeŋɔŋlɔ ƒe setsinua, míeŋlɔnɛ kɔsiɖa. Ta ne ɖɔkta de nuŋɔŋlɔ ɖe nua dzia, miekpɔ ge kɔsiɖa yi ke nye k ɔ i d a. Vɔ míega ne míenu ƒoma eɖina be kɔsiɖa, kɔsiɖa gbe. Ee ta ne me aɖea tɔtrɔ ele gbegbɔgblɔ ƒe nu yiwo ŋu. Ta ne míeyi ɖe eka dzia abe ne míekpɔ ŋkunye me afi ya, míede ŋɔŋlɔawo ɖi. Gbãtɔe nye nu ka? Dzoɖa. Dzoɖa míesrɔ̃ A B T D va yi xoxo. Srɔ̃ atso ɖeka eve etɔ̃ aƒo ƒu wòanye nya aɖiɖi gbɔgblɔ ɖeka. Míwɔ gbeɖiɖi mɔ va yi. Ta dzoɖa menye nu yeye le mía me yiwo ke ewɔ nusɔsrɔ̃ ya do ŋgɔ gbɔ. Dzoɖa, dzoɖa. Ke ŋkeke yi ke kplɔe ɖo nye evelia ye nye nu ka? Blaɖa, blaɖa. Míega wɔna nui. Etɔ̃lia ye nye nu ka? Kuɖa, kuɖa. Enelia yawo ɖa, yawo ɖa, yawo ɖa gbea ye Sianatɔ zã ɖu ge, zãɖuɖu gɔme dze ge. Míava fiɖa, fiɖa, hã fiɖa. Ɖeviwo le aƒe fiɖa ye nuwɔna geɖewo le kɔsiɖa ƒe nuwuwu dzea gɔme. Kuteƒedede, azãɖuƒedede geɖe dzea gɔme fiɖa. Ta fiɖa ne edɔwɔlawo hã fiɖa ke wokpã dɔ. Memliɖa nàxɔ dzudzɔ le aƒe me. Kɔsiɖa nàyi sɔleme alo nàdzudzɔ. Ke kɔsiɖa ƒe ŋkekewo gadze gɔme tso Dzoɖagbe. Ta ne míebe kɔsiɖa ƒe ŋkekewoa alo kɔsiɖa ƒe ŋkekewoa, woawoe ya edze gɔme tso nu ka ŋutɔ yora mase. Dzoɖa hã. Ke evelia ɖe, eyi kplɔ dzoɖa ɖoe nye ŋka? Blaɖa alo braɖa. Ee, blaɖa alo bla braɖa. Eye katã nya ɖeka ko gblɔm míele. Ele ɖiɖime gbeɖiɖi yi ke gblɔm míele le ʋegbe mea alo ʋe mea, afi sia afi kple woƒe gbegbɔgblɔe alo gbeɖiɖiawo vovo. Ta ne yi ɖe tɔ ŋu gbeɖiɖia to vovo, ne yi ke ta gbeɖiɖia to vovo, ne va de ŋu eto vovo, ne yi ho eto vovo, ne to ho ŋu va ge ɖe peki eto vovo. Nenemae míaƒe gbeawo le vovovoe ma. Ta míeŋlɔna nuawo be ame sia ame ne woxlẽe alo woyɔea nasa nata se gɔme. Ta mega ame aɖeke megakpɔe be o meyawo menye nuwo be braɖa woŋlɔ braɖa o. Ao blaɖa míeŋlɔna ʋ p l a l a wònye blaɖa míeŋlɔna yi hã. Míegaŋlɔna braɖa b r a d a yi hã. Nya ma ɖeka ko gblɔm míele ɖe gbegbɔgblɔ vovovo yiwo le mía si le mía dea ta eme kɔ na mía. Aha. Ne míeyi ŋusẽ míegagege ɖe eme kple nu ka ɖɔkta ga míakplɔ gage ɖe eme. All I'm trying to say here is the days of the week. Days of the week, we have Monday, that is Joda, Joda. We have Tuesday as Blada or Brada. It's the same thing because of what? The dialect. We have ethnic dialects. The Ewes, wherever you travel to, the dialect sounds different. Example, is different from the dialect in Sogakope. So we have whole differently, it sounds differently. If you come to Denu, it's different. The same thing you hear in other places of the airways. So if you see or you know how it sounds and you see the spelling on the it doesn't sound well to you, that's we don't know what, but it's because we have the differences in the language dialects. Thank you. So Miaga Kuda, that is Wednesday. Yaoda, Thursday. Fida, that is Friday. Memlida, Saturday. Kosida or Koshida is Sunday, the resting day. Then we begin the new week as with another Monday. So these are the days of the week. We'll let Doctor give us an interlude from here. Doctor? Yo, akpe mama. E míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo miese ŋkɔwo ne kɔsiɖawo le ʋegbe me. Abe ale mama exlẽma ene, abe ale miekpɔm le ekpea dzi afia hã ene. Ale be le nu yawo ma miekpɔ ge be ŋkɔ katã nu ya ele wo si ale be nekpɔ ge be nane ele afia ne be nekpɔ nu yawo kɔ ŋlɔ ɖe ekpea dzi le afia. Ekpɔ ge be nane tɔgbi li yi ke ale woŋlɔ nuawo katã kpɔ ge be nane le afi ma ta yi me ɖe ko mi eno kpɔm ale be ne mia ayi atrɔ gbɔ ne mie míegbɔ kɔa ne mia agblɔ na mi be ŋke miekpɔ tso ŋɔŋlɔwo katã ŋu hã ewɔ be egbe ɖe sia ɖea miekpɔ ge be wole ale gbegbe be ateŋ ne kpo ale yi ke enua yinae. Ɖɔɖɔɖo yi me ke wode nua ɖoa, ata aglo egbe ma. Ta ale be ʋegbe hã menye gbe yi ke eto vovo tso ale yi ke gbewo katã le gbɔ. Ta ne míekpɔ ale míeŋlɔ nu yawo ŋkɔwo katã, the days of the week le afi ya míekpɔ ge be nane le wo me ta yo míegbɔna kpuie. Akpe na mi. Akpe. Yo. Akpe. Hello, mama, mereku, mi aɖe le asi o. Ne be ya Mereku ye akpe kui ma mi yi miava ee. Yo, enyo. Míegbɔna biabiabia ge ee. Yo, akpe. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo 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 Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo. Akpe na mi. Akpe. Akpe. Akpe, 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 akpe. Ya, eʋua vivi enu ya koe mede ya ʋã mede mía dzi Is tututu. the brand I Yeah, yeah, man. Ee, ya ʋã la koe tsotsom vivivi gake eʋua vivi ŋutɔ. Akpe, akpe, akpe. Aha, ta míegayi dzi. Aleke míeyi dzi? Egbea mía kɔsiɖa ƒe ŋkekewo yi srɔ̃mee míele. Eh, gake míetsɔm abe nya ɖeka, nya blibo ɖeka ene yi ke míegblɔna be whole word. Ta míekɔm ƒe ŋke Dzoɖa, Blaɖa, Kuɖa, Yawoɖa, Fiɖa, Memliɖa, Kɔsiɖa alo Kɔsiɖa. Míetsɔ wo abe nya ɖeka ɖeka ene. Eh, ke ɖɔkta, eh, keke yawoa míezãna wo le mía de eh, dzoɖa ɖe nu kawo míewɔna akɔ de dzesi ŋkeke ya tɔxɛ? Yo, akpe mama. Ee, abe adzoɖa na yi ke enye ŋkeke gbãtɔ le míaƒe eh, míaƒe gologuiwo katã mea, eh, adzoɖa ye nye ŋkeke gbãtɔ yi ke edɔ dzena gɔme. Me yiwo ke edɔ wɔm le eh, ɔfisiwo, eh, eh, sukuviwo kple ame sia ame, adzoɖa nye ŋkeke gbãtɔ yi ke woyɔna. Ale be adzoɖagbee amewo yina ɖe edɔ me eh, kple sukuwo. Eh, me yiwo ke wogblɔna be wo yevu dɔ wɔm yi ta woyina ɖe edɔ me ɣeyiɣi mawo me. Eh, akpe ale be miekpɔe be yenye ŋkeke yi ke eh, ke dɔwɔlawo kple sukuviwoa, eh, yevudɔwɔlawo kple sukuviwoa, wo eh, etrɔna yina ɖe woƒe dɔwɔƒewo alo sukuwo gbe ma gbe elabe le ŋkeke yi ke eva hafi adzoɖa va yi ke woyɔna be kɔsiɖa gbe ma gbea nye gbe yi gbe ke ame eh, mi kristotɔ geɖewo yina ɖe subɔsubɔwɔƒe yi ta adzoɖa ye míagblɔ be enye ŋkeke gbãtɔ. Yo mama meɖe ke ele gbɔ. Akpe, akpe, akpe. Ye nyateƒe tututu ye koe ma negblɔ. Dzoɖa ye nye kɔsiɖa ƒe ŋkeke gbãtɔ yi ke kɔsiɖa dze agɔ. Dzoɖa ye míexlẽna gbã. Ta dzoɖa ƒe xexlẽ gbã ma efia be nu sia nu yi ke le ŋkeke woame adrea le ŋgɔwò tso gbe ma gbea, yiƒe ŋkeke gbãtɔ yi dzi nèxlẽ ge tsoa ye nye dzoɖa. Dzoɖagbea, sukuviwo ne menya wu kɔsiɖagbe da ɖi o, me menya wu memleagbe eɖo dzi kɔsiɖagbe o, dzoɖagbe ŋdia wò ŋkuwo do ge eye ƒoɖia hã do ge ayi suku ta ye na fi ma nɔ ge anɔ vi fam amewo nadzo gbɔ. Aha. Ta dzoɖa ke dada kple papawo hã ne wova aƒemea, wodzra ɖo kɔsiɖagbe nyuie da ɖi. Dzoɖa ma gbea, ne edze asigbe dzia, ke dada eyi asime. Ke papa ɖe alo dadi ɖe ye hã eyi dɔ me. Edze kɔsiɖa gɔme. Ne wogbɔ ke mígadze ŋkeke bubu gɔme. Míamlɔ anyi. Ne nu ke ŋkeke blaɖa yi gɔme ze ke míala ye nye kɔsiɖa ƒe ŋkeke evelia. Evelia ko ke ya nenem ƒe nuwɔnawo ke koe gayina dzi. Ne asigbe dze dzia ele abe míadea asigbe menye abe dzoɖa gbe sia gbe dzoɖa gbe o. Ele afi aɖewo nenema gake teƒe geɖea woɖia ŋkeke ene atɔ̃ si ale be asigbe dzena ŋkeke atɔ̃lia dzi. Ne asi dze dzoɖagbe dzia, woxlẽ ge ɖeka, eve, etɔ̃, ene, atɔ̃ ke fia be edze afiɖagbe dzi ye ganye asigbe. Wogaxlẽ ge nenema. Wògadze ŋkeke adrelia dzi, atɔ̃lia dzi ko egadze azã bubu gbe dzi. Nenema woxlẽnɛ. Ta brada alo brara blaɖa ye nye ŋkeke evelia ko nuwɔna mawoe gayina dzi ku ɖe gbe yi ke nye le kɔsiɖa me. Yi hã nenema ne nuwɔna dɔmeyilawo yia dɔme, asitsalawo yi asime, eʋukulawo da woƒe ʋuwo ɖe mɔ dzi, tɔƒodelawo hã woyi tɔƒo, agbledelawo hã woyi agble. Me sia ame ayi eƒe dɔwɔna ƒe. Ɛhɛ̃. Ke yawo ɖa ye nye ŋkeke enelia. Ke wogadze gɔme nenema woyi dzi. Fiɖagbe fiɖagbea ye nye kɔsiɖa míetetem ɖe eƒe nuwuwu kɔ. Míeƒo ƒu nu geɖe. Memliɖagbea míadzudzɔ. Ne kuteƒe lia ke míeyi. Ne vihehe ɖe go lia ke míeyi. Ne azã bubu aɖewo ɖuƒe, dzigbezã ɖuƒea, nu kawoe le dua me ke míewɔe míedu zã ɖu gea, wode nu mawo katã ɖe memliɖagbe dzi ke míeyi. Ke kɔsiɖagbea, nu ke míewɔna, míedena sɔleme eye ne azã bubu aɖewo li alo nuwɔna aɖewo lia, ke míewɔnɛ ade akpedada sɔleme ko ke kɔsiɖa alo kɔsiɖa ewu nu ɖe afi ma. Ke míegayi dzi agadze gɔme tso dzoɖa gbe, dzoɖa, blaɖa, kuɖa nenema ye wònɔna. Ne ame aɖe kpɔ nu bubu aɖe le míaƒe kɔsiɖa ƒe ŋkeke yawo ŋu ye wòkpɔ be yeakɔ akpee na mía faa ne ŋlɔe ɖe míaƒe gbasa me míexɔ ge ee alo natutui ado ɖe dɔkta wɔnyu wokɔ míexɔ ge. Dɔkta, Yo, mama. Ee, ale wòle gbɔnye ke na atrɔ si ŋu le yevuwo ƒe gbã me vie kpɔ ne míagakpɔ. Yo, akpe mama. Ta míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo, míawo ŋutɔ míekpɔ ale mama eɖe nya me tso míaƒe kɔsiɖa ƒe ŋkekeawo ŋue. Eyɔ wo ɖe sia ɖe ɖeka ɖeka ale be míekpɔe Adzoɖa. So Dzoɖa is Monday. So Monday is Dzoɖa. And Tuesday, as you see here, is Brada or Blada, depending on the locality where you are. It's just like you have accents, various accents. So different places have different ways of writing or pronouncing, some sort of territorial ways of pronouncing or writing some of this. So Brada, you see that some people write it as BL instead of BR. So Blada is fine, or Brada as is written here. And there are some conventions where people add A to the beginning of all this. So for example, for Monday, you have Ajoda, and for Tuesday, you have Ablada or Abrada. And then you have Akuda, just like that, right? So it's only consider that people do not add A to. And also for Memnida, so Saturday as well. But from Monday to Friday, you have a appended, actually prefixed to the name that you see here. So, for example, you have a prefix to Joda, meaning, and that becomes Ajoda for Monday. So Tuesday is Abrada, and you have Wednesday being Akuda or Kuda, or for Wednesday, Yaoda. Some people also call it a Yaoda, but it's not very common. But I've heard that in some localities. And then you also have Friday, which is Afida. And then you go to Saturday, which is Memneda. So that's for Saturday, Memneda. And then Sunday, finally, Kwasida. Unfortunately, we don't have that Enyo here today, but I have the names in French as well. So for those who are curious to know, we have the names here, so we can actually see them here. So we have Monday, which we call it Ewe, if you remember. Joda, Zoda. Right? So Joda. Yes. Monday, here is Lundi. And you have Tuesday. Tuesday being Mardi, if maybe I'm mistaken. Yeah. Mardi. Yeah. Lundi, Monday. Yeah. Lundi, okay, Mardi. And then Wednesday is Mercredi. Mercredi. And Thursday is what? Jeudi. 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 Okay. So that's so that our French specialist is not here today, so we are trying to bring the French in some sense. So pardon our rotten French. So jeudi, okay, and then you go to vendredi, then samedi, and then dimanche. So dimanche is Sunday. And who remembers what dimanche is in Ewe? Who remembers what dimanche is in Ewe? I do. Okay, Mama. Consider. Consider. Or consider, yeah. Okay. Akpe, akpe. So dimanche is Sunday in English, and in Ewe, consider, as Mama Vero just said. And then what is jeudi, if I'm pronouncing it correctly? Jeudi in Ewe. You're correct. Yaoda. Yaoda, excellent, Mama. Yeah, so Yaoda is jeudi. Jeudi. Yaoda or Thursday. Yes. So you see the French equivalent to the various Ewe names here. And we thank F4 Mark Jordan, Elikem Degajo, for joining us Degajo. today. Thank you for your comment. Which means kudos. Kudos. So, thank you. Yeah, ma. F4 Mark Jordan. Yeah. Okay, so these are the various names. And then we were looking at this here earlier. Mama Vero Miracle Enyadelia, is there something you want to add? Anything here? Ke ɖeko míaga ayɔ wo katã ɖe ɖoɖoa nu. Ne míeyɔ wo vɔ, mía elabe mía míesrɔ̃ nanewo nu yawo geɖe da ɖi va yi. Ne ame aɖe yi ke medze gɔme kpli mi alo mekpɔna mí ɣe oa, ke ye manya be míewɔ geɖe va ta ɖo ale be egbe srɔ̃m míele kple susu be ne edo goe le afi aɖewo alo esi le ame aɖe gbɔa, ke nye nu yi wònye. You wanna explain that in English first? You wanna take that in English? Yes. So Mama Vero was just talking about our show. So we've been having the show for a while. So please make sure you subscribe to our show, you like and comment, as is here, as you can see on the comments. Please comment, share, like, and subscribe. So when you subscribe, subscription is free. So when you subscribe, anytime that our show is coming on, you will be notified. And by subscription here, it does not mean that you have to pay anything. I think there has been this misconception that if you're subscribing, it's like you're subscribing to something like a cable service or any of those services which involve some sort of commitment. This, there is nothing. It's absolutely free. So basically, you just click the like button on YouTube or on Facebook, where we are, these two platforms. And then you can actually click subscribe. So the subscription is just meaning that you will be in the know anytime we have something that is coming up. So that's all that we ask. So Akpe, thank you. Your mama. Reku. And this, yes, yeah. So we continue because we can't do the French into detail as our French specialist is not here. So we continue with the English and the Ewe. Míayi dzi ke etsɔ yi va yi ƒe ŋkeke aɖe ye nye ŋkeke ka? Nye biabia na mí katã nye ya. Egbe What's the name of the previous day? Yeah. So the day before today. So what we have here, how will you call that? Na ame aɖe That's the nyia ne question. ŋlɔe ɖe gbasa me na mi faa. So if you are watching us, if you know it, please write it there for us. So And yesterday, I will help with A as family alumni, which is today, Saturday. That one is here. So we want yesterday, and then we'll go forward with a day coming tomorrow. So who knows it? If no one shows up, I can help. Yeah, Yesterday Mama, please. was Yeah, please help. Etsɔ yae nye Fida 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 ye va yi etsɔ. Fida yoma nu ke kplɔe ɖo. Memlida alo memlida ye nye ya. Edze míele gba. Ke etsɔ yi gbɔna ye nye nu ka? Kɔsida alo kɔsida. Ta Fida egba nye memlida etsɔ kɔsida alo kɔsida. Akpe Mama, Akpe Mama. So Mama just said that the answer to her question. So the question was, what is the name of the day before today in Ewe? So we know today is what? Today is Saturday. So if today is Saturday, then what was yesterday? So she was asking somebody to write that, scribble it on the board here, wherever you're watching us from, whether from YouTube or from Facebook. So she went ahead and answered the question. So as you can see from here, these are arranged from Monday or Lundi up to Sunday or Dimanche in French. So Kɔsiɖa. So this are arranged in that manner. And we know that today is Saturday. So if we are talking about Saturday, then Saturday will be the one here. So the one here, which is Memleda. So Memleda is what? It's Saturday, which is today. So you can see that the day before Memleda is what? Is Fida. So that's what she was trying to say. Yeah. But I wish I could speak French, but I don't understand French, so that is all I can. Yeah. Yeah. So we get, I mean, Joda, Sure. Mhm. Lada, Yeah. Da, Yaoda. Yeah. And when we come back, so we'll be Memlida. right back. So we've been having some interlude, and Since this is language, and language is actually the bloodline for any culture. And along with that, we have things such as music. So that's why we've been playing this interlude. So the one we saw previously was called Kinka. So you can see the performances. I'm not a musician or musicologist, so I don't know how the arrangements are. But you can see that mostly we say that you have just Agbaja and Bobobo, but there are different arrangements of this various musical compositions for even Agbaja or even Bobobo. So what we saw there for someone who is untrained, maybe, yeah, like me or someone else in music, you might say that that is Agbaja, but that is different altogether. It's called Kinka, right? And so now what we are going to play is actually what is called, it's called Zigi, and this is performed by people from Ziavi in the Volta region of Ghana. Mama, You, you, akpe. Evɔ Siana gãgãwo hã le mía si abe Professor Nyamuame le afi ma. Míaƒo Sami, right? Hafi Professor Aloyi le Texas hã ʋuƒola gãgãgãwo le mía si. Hafi ya ŋkɔ bubu ɖem. Professor le gã ŋutɔ. Ta be míakplɔ míade ʋugbewo me na mí gbe ɖeka. Ale be míate ɖe ye. Kpɔtɔ yiwo mía ŋkɔ sem ko nɔnɔ dzadzram ɖo míegbɔna ƒoƒo ge. Siana media nye ya zãm míele. Ale be ye de mí toa me abe ewoe nye nua ne míegbɔna gli. Yema. Akpe ya ta yema ta nufiala gãwo le mía si ke wosrɔ̃ ʋuƒoƒo ya ta yema ema yɔ Professor Nyamuame kple Professor Aloyi kple hafi Professor Young ewɔ be míeƒo yiƒe ʋu aɖe va yi time aɖe ta wo katã wole domia. Ta ne míewɔe koa, ne míeyi ma gbe ɖeka míayɔ ame mawo ale be woava afia mí enu tso ʋuƒoƒo ŋu. Yo, akpe ke me míegbɔna kpuie. Mina emulo, mina ena mina emulo, mina ena mina emulo, mina ena mina emulo, mina ena mina emulo, mina emulo, mina ena Hey, buddy. Yo, ta Zigi Zigi ema ale be enye eʋu aɖe yi ke woƒona le nu ƒe wogava ta. Zigi. Talele, Thank you. Akpe, akpe, akpe. Míatɔ miekɔ le le. Evivi, evivi ŋutɔ Enya gake. kpɔ ŋutɔ. Enya Ee, enya kpɔ. Ee. Ta yema tadzigie ma ale be eh, sukuviwo tso University of Education Winneba wɔwɔe ma miekpɔ. Eh, zigi anye eɣe aɖewo ɖuna le Gbiavi le eh, Volta, eh, Volta eh, nyigba dzi le eh, Ghana. Ee, Ta mama akpe. Ee, woƒe haha ɖo nya se ŋutɔ. Eha gbea gbɔgblɔm be ɖe ye enya kpɔ ne ye dada. Ta meganɔ ye kpɔm ne nava nakpɔ vodada o. Ta enya enya kpɔ ŋutɔ ye dada enya se hã. Yo, Enya akpe se mama. ŋutɔ. Ta míaƒe nukɔlawo kple nyaselawo míawo ŋutɔ míekpɔe. Eh, ta em, zigitɔwoe ma. Ee, ta woƒe nyuiwɔnawo ma. Ta fifia mígayi ɖe míaƒe nuawo dzi ne mía eh, ayi dzi Aƒo gake ale míekpɔea, Míenɔ gblɔm be aleke ŋkɔwo kɔsiɖawo ƒe ŋkɔ la, ne miekpɔ ma, miekpɔe be nane le ne miekpɔ ɖe sia ɖe miekpɔ ge be nane ele wo katã ŋu ƒio. Ne ekpɔea, ne kpɔ ŋkɔ yiwo katã woŋlɔ ɖe afi ya ne ŋkekeawo ɖe ŋke miekpɔ be ele ɖe sia ɖe me ɖe sia ɖe me. Mreku ne nyi ata ŋlɔe ɖe kpa. Ee. Ɖe sia ɖea, ɖe sia ɖe ko ɖa alo ɖa. Ee. Ɖa ye nye ŋkeke, ŋkeke. So day. Ta dzo ɖa. Ɖe sia ɖe ɖa. Ta bla ɖa. Bra ɖa. Ku ɖa. Yawo ɖa. Fi ɖa. Memli ɖa. Kɔsi ɖa. Ɖe sia ɖe kɔ ɖa. Ta ɖa ye nye ŋkekea alo ye ne wobɔ biɔ be tagbe ne dzɔ be aɖakagbe dzɔ. Medzo dzo ɖa. Wodzim dzo ɖa. Ehɛ ta dzo ɖa ɖa efia ŋkeke alo gbe yi gbe. Azã ƒe nu ye ma. Ye ma, ye ma. Yo, akpe akpe mama ta míaƒe nukpɔlawo kple nyaselawo miesi ta miekpɔe be ɖa so that is day da so day basically, right? So now you know. So if you know the name of the day, then that just adds that to it. So for example, you have Thursday, so Thursday, which is Yaoda, right? So you have Yao, and then you have Yaoda. So that is how it is. And as I was saying in the beginning, if you take any language, most languages, it's been known that all these languages actually have a certain way of arranging the names for that particular of arranging the that particular language. So if you know the pattern for that language, it's very easy to construct that language. And I think I've been using this example of the ancient Egyptian language, hieroglyphic. So that language, initially, people were not able to really decipher or understand how to speak the language. They could not read any of the things that they found there in ancient Egypt. But luckily, there was a stone called the Rosetta Stone, which surprisingly had one part written in hieroglyphics and then another part written in Greek. So therefore, they were able to match those characters in hieroglyphics to the one in Greek. And through that, they were able to decipher the language to say, okay, here are a few things. So when you see this, probably this is what this means, right? So every language is the same. So any language that we take. So that's why if you want to learn some language, so if you look at a lot of the English words, right, you can actually see the roots. So you have the Greek roots, the Latin roots, and others. Yeah. Yo, mama. Yo, ni ko míaƒe dɔkta me edzi ame na mi kpuie koe nye be le gbegbɔgblɔ vovovowo me nane li kokoko na de dzesi azɔ ɖe ŋu ase gbe ma alo anya ɖoɖo yi ŋu gbe azɔ ɖo. Ta le etsã Egiptetɔwo wowɔ nɔnɔme ma ye Greekawo nye wohã Greek ko míeyɔna oa? Ee, ɔbɛ ee Greek mɛ Greek akɔ ma ee ɔbɛ yi ko ma. Ta le tsã Egyptɔwo ƒe nusɔsrɔ̃ tsinua wowɔ nɔnɔme yawo tɔgbi wosɔe kpɔ. Ele míaƒe English gbe hã me. Ne eɖo to gbeŋɔŋlɔ akpɔ be nanewo zɔ ɖe ɖoɖo aɖe ŋu. Yi koe ma dzedzem le míaƒe gbɔgblɔea me be ɖa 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 le ŋkekeawo katã nu. Ta nɔnɔme mawo ɖewo nɔna gbesɔsrɔ̃ me eyi ke ne dze ŋu ye nède ŋkeke yawo le French Français gbe mea, akpɔ be míekɔ lundi, eh, míekɔ samedi, wo katã di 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 le wo nu. Ta ele gbe ɖe sia ɖe me. Ne ekɔe kɔ, wo katã míekpɔea, ele kpea dzi. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Dimanche koe mele ya ŋu o, gake hã di vi aɖe ɖe nɛ. Ya be yiƒe dia wokɔ da ɖe ŋkume nɛ. Nyateƒe mama nyeme nyeme lé ŋku ɖe nu ya ŋu. Ene gblɔe vi hafi mekpɔe. Dimanche ya ee nyateƒe ta kpɔ ge be di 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 ya le wo katã ŋu fi o. Ee. Ta. Yo akpe ke. Ne míegba srɔ̃ ŋkɔ, míanɔ srɔ̃m ɖe aleka ye abe alea ke míena ŋkekeawo woame adre ye le kɔsiɖa ɖeka me. Dzoɖa alo adzoɖa ate ko adze gɔme le gbegbɔgblɔ me gake ne míeyi ŋlɔ ga ama mevana o. Ta dzoɖa, blaɖa, kuɖa, yawoɖa, fiɖa, memliɖa, kɔsiɖa, wòke kɔsiɖa wu nu. Míewɔ ƒedzinuwo va yi nyitsɔ. Ehẽ, ta míegava egbea míewɔ kɔsiɖawo. Míewɔ fefe le mía me. Míedzina nu ka? Tsi kple atɔtɔ. Eka tsɔ ge nàla le eme. Azã yi gbe nèdzɔ wòtɔ ɖe dziwò. Ne edzɔ dzo ɖa, nàtɔe alo meneneme. Ne eva ne ne etsi dziwò kɔ wobe azã ka gbee nèdzɔ. Nàgblɔe kaka míawɔ vɔ kɔ. Dzoɖatɔ le akpa ɖeka, kuɖatɔ le akpa ɖeka. Míeka he ge míakpɔ ame ka dzi woɖu hã. Aha, ta ne míegava míegbɔna ema hã wɔ ge emegbe. Yo, akpe. Ami. Mama ame ɖewo ke ele gbɔ leke. Ee, ta mía egbãtɔ hã se ge ɖe afi ya ale be ne míegava ɣebubu ɣia míagayi dzi. Ta migaŋlɔ kɔsiɖa ƒe ŋkekeawo be o. Ɖeviwo ke gbe srɔ̃m yeye ɖo ŋku dzi be nuka ŋkeke woame adre, seven days in a week and that seven days in a ƒe Dzoɖa, Blaɖa or Braɖa, Kuɖa, Yawoɖa, Fiɖa, Memliɖa and lastly Kɔsiɖa or Kɔsiɖa. Okay. Yo. But yeah, so Mama just said that we have 7 days in a week. And she just reiterated the various days, as you can see from here. So she's saying that please don't forget these names. And she further added that names are assigned to persons born in Eweland according to the days on which they were born. So, as you see from here, we have various names here. So, she's just saying that for our next lesson, we'll go into details. We'll revise the days of the week again in Ewe, and then we'll further continue look at what names are given to people on particular days, as you can see from here. So she said that we will wrap up for today and we'll come again during our next lesson. Akpe. Yeah. So before we end it here, I want to remind you that it's Ceana Media that is broadcasting this. And don't forget to join us on the shows. We have various shows coming on. Some are gone already, like the jazz show was done yesterday. The health program was done this morning. The talk show was also done. We have an Africulture coming tomorrow. Don't forget to join the line and watch those shows. Dr. Onyo will explain better on these shows to you later. Yo, akpe mama. Akpe. So thank you, everyone. We will see you, God willing, during our next show. Akpe nami. So if you haven't subscribed, please subscribe, and also please like the show each time. As you like the show, what happens is that this gets recommended to others. So if you are absorbing the knowledge from this, please help a friend, help a friend, help a friend, spread the language. So, Akpanami. Yeah. Okay. Lest I forget, our new classes are beginning soon. Yeah. So if you're interested in registering, it will come on Zoom. Akpe, mama. Yo, ke miaga dogo. Abale da na mi glo na na miaga dogo. So, bye bye. Miaga dogo. See you soon. Bye. Yeah. Hello! On behalf of Ceana, in collaboration with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., it is our honor and joy to welcome you to Ceana 2026 Convention. We are proud to host this historic gathering in the heart of Maryland, and we are ready to take it to a whole new level. With bold vision and unwavering commitment, we are elevating excellence in every detail, ensuring that Ceana 2026 will be unforgettable. This year's theme, Preserving Culture, Inspiring Generations, is more than a slogan. It is a promise to honor our heritage, empower our youth, and unite our global Ewe family in purpose and pride. For decades, Ceana has been the heartbeat of a people determined to celebrate their roots and shape their future. From the vibrant rhythms of Agbadza and Bobobo to the quiet wisdom of our elders, every convention has been a living tapestry of tradition, unity, and vision. Join us from September 3rd to September 7th, 2026 at Bethesda North Marriott Hotel, Maryland. Come ready to reconnect, to rejoice, and to raise funds to help build our Ewe land. This is your moment. Register early, volunteer your time and talents, give generously to fuel the future, and most of all, share the message. Let the world know that Ceana is not just alive, it is thriving. Together, we preserve culture. Together, we inspire generations. Together, with the Ewe Association of Washington DC Metro Inc., we build Ceana 2026. Join us to make history. Ceana 2026. Honor the past, empower the future. Visit www.ceana2026.org for more information. See you there. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Nɔviwo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Awo vlo awo vlo awo vlo ye. Mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo mi gblẽ na bosanu be awo vlo nɔviwo. Mi gblẽ na satana be awo vlo ye. Awo vlo Migblɔe na Bonsanu be awoblo nɔviwo. Migblɔe na Satana be awoblo. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu ɖe gbe. Dzokatɔwo dzodzo nyanyanya. Adzetɔwo dzodzo nyanyanya, ɖela Yesu.